Осы кеше ғана оқып қалдым, Проспорт кз сайтында шығыпты. Европа лигасын өту мүмкін негізі плей-оффына. Жалпы Яның бойызды ұтуға да болады командаларын. Бір және тағы да бір гол соғатын жағдай. Андрей Аршавин. Ливерпуль қақпасына 4 голдан соғып жүрген Андрей Аршавин қазір хабар арнасының камерасының маңында өзінің голын тойлатуда десек болатын шығар. Бұл бір керемет той болды шіркін. Бұл футбол болмады, той болып кетті, артық құдалық болып кетті. Мінекей көріп отырсыздар, голды соғу да тапсырыс бергеннің барлығы, алаңға алмасып шыққанның барлығы, гол соғу да тағы да Бауыржан Исламхан пас берді. Қараңыздар, қандай керемет. 4-1. Кайрат уверенно громит, можно сказать, своего ключевого соперника в чемпионате Казахстана. Андрей Аршавин, то, о чем я говорил, мастер, мастер своего дела. Одним ударом просто сразу с лету, с ходу россиянин отправляет мяч в ворота Неанда Эрича. Знаете, честно сказать, такого я давно...